Цо-цо йикӀуна дун цӀад балеб мехалъ, тӀупан тӀун гӀодулеб дуниял бихьидал, гьадигӀанго къварид къоялъ чвахизе, илъулгидай эбел йикӀанайилан. МугӀрулги щобалги щибун херлъилел, эбел холей йигин хиял гьабичӀел. ХӀалада бакӀлъараб бакӀ гӀемер тарай, данде къазе анищ къуват хвезегӀан. Эбел, гьарай мадад, нуралъул хӀуби. Дица щиб бакилеб канлъи дурги ссун? Мун хвечӀониги ракӀ бакъван букӀанин. Дица щиб гьекъелеб, бакъванин талихӀ. Эбел, дур балъгояб чуричӀеб чохтӀо, каранде къан дица къойил сунтӀулеб. МахӀсабазда тӀасан ретӀарал хьитал, цӀакъго хӀал бергьиндал хӀетӀе бегьизе. Дур гьуланлъиялъул паркъолеб чирахъ, канлъиги ссунареб, нартги тӀолареб. Эбелалъул калам ракӀалда накъищ, киб хӀажалъаниги хӀалай батулеб.